Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שיעור כ"א סעיף ד'. So בעצם אזוי, בעצם בין איך נישט זיכער צו מ'האט שוין געלערנט ד' אדער נישט, so די עולם vote דא מ'זאל איבערטון ד', אבער אויב אויב מ'האט יא געזאגט ד' זאל איינער מוחל זיין אויב איינער הערט אויס. זאגט די הייליגע מחבר, יש מי שכתב שמותר לטבול כמה חתיכות צנון. So היינט דארף מען ענדיגן די דין פון פון עיבוד, עיבוד באוכלין, יא, דורך זאלצן אסאך און מאכן ענדיגן די דין. וואס איז, ס'איז דא איינצעלע זאכן וואס איז נוגע, אבער ס'איז נוגע, אזוי האט מען געזען, ס'איז דא קליינע זאכן, היינט מען צוענדיגען, און נאכדעם אנהייבן טוחן, וואס טוחן איז שוין מער, איז א very נוגע'דיגע זאך, ס'געשענט אסאך, כ'מיין ס'איז נוגע אסאך פאר אסאך הלכות. לאמיר צוענדיגען דא אזוי, אז א מענטש האלט, זיי האבן געהאט געלערנט, ס'איז דא צוויי טעמים וואס קען זיין די פראבלעם פון עיבוד באוכלין, אדער די פראבלעם איז עס אזוי, כ'מיין זאלצן אסאך, I'm sorry, אדער די פראבלעם איז עס אזוי ווי עיבוד, די ארבעטסט אדורך א זאך, וואס מען פלעגט אמאל טון ביי הויט, ביי עור, אדער קען עס זיין דומה צו כבוש כמבושל, אזוי ווי אזוי האלט די רמב"ם. זאגט די הייליגע ד', יש מי שכתב שמותר לטבול כמה חתיכות צנון אחת אחת לבדה, ולהניחם יחד לפניו כדי לאכלם זו מיד זו אחר זו. קענסט אריינטונקען יעדע צנון פאר זיך, יעדע רעטעך פאר זיך טונקסטו איין און עסט עס גלייך, דעמאלטס איז יא א היתר. ס'איז פריער געשטאנען אז אסאך צוזאמען איז א פראבלעם, זאגט ער טונקסט איין איינס איינס, אפילו דו לייגסט יחד לפניו כדי לאכלם מיד זו אחר זו, ס'הייסט ער טונקט איין one two three four five, יעצט האט ער פינף פאר זיך און ער גייט יעצט עסן אלע פינף צוזאמען, right, איינס נאכן צווייטן, ס'הייסט ער האט איינגעטונקען איינס אויף אמאל, נישט געזאלצן אסאך אויף אמאל, האט איינגעטונקט איינס אויף אמאל אין זאלץ, אבער יעצט האט ער אסאך פאר זיך, קען ער עסן אלע צוזאמען. לאמיר זען, זאגט דער משנה יוסף קטן יט, אחת אחת לבדה, דבזה אינו נראה ככובש כבושים. ומה שכתב להניחם יחד לפניו, היינו, שיהיו מונחין לפניו לאכול, זאל זיין פאר אים צו עסן, אבל יזהר, שלא יהיו נוגעים זו בזו, זאל זיכער מאכן אז ס'רירט נישט אן איינעם דעם צווייטן, אויב ס'רירט אן איינעם צווייטן, דאס איז די פריערדיגע סעיף, אז ס'איז א פראבלעם אז דו זאלצט אסאך צוזאמען, אזוי האלט די שיטה. מיד זו אחר זו, היינו שלא ישהה אותם זמן ארוך זאלסט נישט ווארטן א לאנגע צייט, אפילו באותה סעודה עצמה, זאלסט נישט ווארטן א לאנגע צייט ביז אין די יענע סעודה, יא? כגון מתחילת הסעודה עד סופה, כדי שיזיע הרבה, זאל ווערן, זאל אנפאנגען צו שוויצן, אז די זאלץ ארבעט און ס'נעמט ארויס די דזשוס inside. שזה דומה לעיבוד, אבל אם אין משהין שהות מועטות, און מזין קצת אינו כך כלום און דו ווארטסט נישט איז גוט, כל זה לדעת שלחן ערוך, אבל המנהג של להשהות בכלל במלח, אלא מטב האוכל במלח. בקיצור, למעשה די הלכה איז אז מען טונקט אז מען דארף איינטונקען און עסן גלייך נישט אסאך אויף אמאל. וואס פאר היתרים איז יא דא? האט מען געזאגט די היתרים איז דא איז אזוי אז דו לייגסט oil פארדעם, אדער בשעת הדחק אז דו לייגסט oil נאכדעם, קען זיין ס'איז דא מתיר צו זיין האט ער געהאט געזאגט. אדער די אזוי ווי מ'האט געזען last time, לעצטע מאל, אז וואס אז די אויב ס'איז א זאך וואס די דרך איז נישט דאס צו מאכן כבוש, דאס איז אויך דא א היתר צו זאלצן. איז געבליבן אזוי, סעיף ג', סוף סעיף ג' איז געשטאנען הלכה אז אייער, ביצים, מותר למלחם, אייער קען מען זאלצן, אייער קען מען זאלצן, פארוואס? איז געשטאנען אויך ווייל אייער איז אויך די זעלבע זאך ווייל ס'איז נישט די דרך צו מאכן כבושים אין דעם. און נאך א סברא, ס'העלפט נישט ביי דעם. דאס איז די דין ביי זאלץ. So לאמיר לערנען די הייליגע מחבר סעיף קטן ה'. אסור למלוח בשר מבושל או ביצה מבושלת. ס'טארסט נישט זאלצן פלייש וואס איז געקאכט אדער אייער וואס איז געקאכט. So דארף מען דא פארשטיין, יא? פריער האט מען געזאגט ביצה מעגסטו זאלצן, און דא זאגסטו אויך אז נישט. טארסט נישט אייער וואס איז געקאכט אדער פלייש איז געקאכט טארסטו נישט זאלצן להניחה אוועקצולייגן, לאמיר זען וואס דאס מיינט, so דא גייט מען רעדן אז בעצם אזוי, דו גייסט זאלצן א אייער ווייל דו ווילסט יעצט עסן אייער, נישט קיין פראבלעם, אבער אויב דו זאלצט אייער let's say אין אנהייב טאג ווייל דו ווילסט אוועקלייגן, לאמיר זאגן פאר מוצאי שבת, ווילסט האבן געזאלצענע מוצאי שבת אדער האסט מורא עס וועט ווערן פארפוילט, זאלצט מען, אדער ס'איז דא אמאל וואס איז פלייש, פלייש קען אויך ווערן פארפוילט, נאר צו אמאל האט מען נישט געהאט קיין refrigerator, so what they do, they salted it, און די שאלה צו איך קען זאלצן כדי עס זאל בלייבן גוט אויף שפעטער, דאס שטייט דא אז ס'איז אסור, וועגן דעם שטייט דא אז דאס איז ערגער, פארוואס? ווייל די להניח גייסט אוועק לייגן, לאמיר זען, זאג אים נישט מיר ס'קטן כ"א, אסור מלוח, התם מתירין לעיל בבית למלחו, היינו לצורך אותה סעודה, דאס איז דווקא נאר פאר יענע סעודה ווילסטו עס עסן, אבל מלוח בשר ביצה כדי להניחו לאחר זמן, דו זאלצט די פלייש אייער פאר צו עסן אוועקצולייגן פאר לאחר זמן, דמי לעיבוד כבישה. דעמאלס איז דא די איסור פון עיבוד. והנה, דעת המגן אברהם וטז, דאפילו דעתו לאכול ביומו, אפילו די פלאנסט עס צו עסן יענע טאג, אם היא לצורך סעודה אחרת, יש לזהר בזה. די מגן אברהם און די טז האלטן אז אויב ס'איז נישט נאר פאר להניח פאר א נעקסטע טאג, נאר אויב ס'איז לצורך די צווייטע א צווייטע סעודה, וואס ער זאגט ער האט אויסגערינגלט היינו שהסעודה אחרת נמשך זמן רב אחר הסעודה ראשונה, אפילו א לאנגע צייט איז דא א איסור. אבל די רמב ם מצד דאין לאסור רק אם דעתו להניחה לאחר שבת, נאר אויף די נעקסטע אויף מוצאי שבת, דעמאלטס איז דא די איסור צו זאלצן פאר מוצאי שבת, אבער זאלצן פאר די נעקסטע סעודה, דאס איז נישט דא קיין איסור, וכן משמע בביאור הגרא, אזוי ווי די אליה רבה, אז ס'איז נישט דא קיין איסור פאר צו זאלצן א זאך, ווען א מענטש וויל עסן האבן פלייש, ער וויל עס האבן גוט געזאלצן, וויל ער עס אנ spice ן צופרי כדי צו עסן פאר שלש סעודות, אדער פאר א נעקסטע סעודה, אדער ביינאכט צו עסן צופרי, אדער איך ווייס cured fish אפשר, יא, דארף מען רעדן צו די חברה צו פארשטיין צו די פיש, יא, דארט אין די back אין די corner, אז אויב ער וויל מאכן cured fish כדי צו קענען עסן פאר שלש סעודות, וויל ער עס מאכן צופרי, לכאורה די same problem, האלטן די מגן אברהם און די טז אז ס'איז א פראבלעם, די גרא מיט די אליה רבה האלטן נישט קיין פראבלעם. זאגט ער אזוי, ובפרט אם הוא הייס חם, ואם עושה כן כדי שלא יסריח, ער טוט עס נאר כדי עס זאל נישט ווערן פארפוילט, בוודאי יש להקל לצורך סעודה אחרת, דעמאלטס קען ער מתיר זיין פאר מאכסט עס צופרי פאר שלש סעודות, וגם הטז מתיר בזה בשר או דג חי, גם די טז, אז אפילו די טז וואס די טז אסר'ט פאר א צווייטע סעודה, ס'הייסט נישט, ער אסר'ט נישט נאר פאר מוצאי שבת, ער אסר'ט פאר א צווייטע סעודה, די טז אליין אבער האלט פאר סעודה אחרת איז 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 דא פאר אויב כ'האב מורא ס'וועט ווערן פארפוילט איז נישט דא די איסור אין דעם, און זיין סברה איז ווייל דעמאלטס כאילו הייסט עס נישט דומה לעיבוד בכלל, ער האלט אז דעמאלטס נישט כאילו עס איז א היתר לצורך, נאר דעמאלטס איז נישט דומה לעיבוד. שוין. בשר או דג חי, האסט רוי, אסור למלחו בשבת כדי שלא יסריח, אפילו מקום הפסד אסור, טוסט נישט, ואפילו רוצה למלחו, אפילו ווילסטו זאלץ כדי לאכלו אחר מליחתו חי, איך וויל עסן, so דא רעדט מען עכט פון cured fish, I made a mistake, יא, פריער האט מען נישט גערעדט דערפון, ס'איז געקאכט, דא רעדט מען אז ס'איז רוי, דו ווילסט זאלצן רוי די פיש, אסור, דאף על גב דאין עיבוד באוכלין מדאורייתא מכל מקום חזי אסור דמיחזי כעיבוד, דהמלח מכשיר האוכל ומתקנו, אבל מותר להדיח בשר כדי לאכלו אחר כך חי, מעגסט אבער אפוואשן פלייש, א מענטש האט רויע פלייש, מ'האט געהאט געזען ביי הלכות מוקצה, אז ס'דא מענטשן וואס האבן אמאל געגעסן רויע פלייש אז עס האט אויסגע suck ט די דזשוס וואס איז דא אין דעם, מעג ער עס עסן, מעג ער עס איז נישט, מעג מען עס אפוואשן, ס'הייסט, ווייל די דין איז אזוי אז זאלץ, אז דם, sorry, דם וואס ליגט אויף א שטיקל פלייש איז נישט, איז נישט, איז נישט די פראבלעם, איז נישט דא, איז אויב דו וואשט עס אפ איז נישט דא קיין פראבלעם פון עסן די פלייש, ווייל דם וואס ס'ליגט inside די שטיקל איז פאר ס'רוקט זיך, פאר ס'רוקט זיך אוועק פון ווי ס'פריער געווען, דעמאלטס איז עס מותר. so אויב דו האסט פלייש וואס איז רויע פלייש און א מענטש וויל עס let's say אויס suck ן, ער וואשט אפ די דם פון די top איז עס מותר. ווייל די דם פון אינעווענדיג ווילאנג ס'האט זיך נאכנישט קיינמאל גערוקט, דאס הייסט מ'האט עס נישט געקאכט, דם בתוכו איז נישט קיין פראבלעם. ואין זה מיקרי תיקון שאין התיקון בגוף הבשר, אלא שמדיחו משום דם בעין שעליו וואס איז דא דם פון אויף דעם, כל מקום נראה דאסור להדיח הבשר שלא נמלך כשחל יום שלישי להיות בשבת, כדי שלא יעשה אחר כך לבישול, כיוון שאין רוצה לאכול היום, וגם אין דרך לאכול חי. איז ניכר שעושה לצורך חול. so וואס איז די מעשה דא? דא איז די די דין איז אז מען קען נאר זאלצן פלייש נאר אויב ס'איז אין די דריי טעג פון שחיטה. נאך דריי טעג כאילו ווערט עס שווער און מען קען שוין נישט זאלצן אזא שטיקל פלייש. מען קען יא טון איז מען קען עס נאר מאכן צלי. מען קען מאכן צלי, מען קען עס ארויסנעמען די בלוט דורך צלי. מ'דארף גראדע לייגן אביסל זאלץ, אבער ס'איז די עיקר איז די צלי, די צלי נעמט ארויס די בלוט. יעצט, וואס איז אויב א מענטש דערמאנט זיך אינמיטן שבת אז ער האט גע'שחט'ן מיטוואך, און אויב ער וואשט עס נישט יעצט אפ, אויב ער וואשט עס אפ דעמאלטס קען עס יא, כאילו בלייבט עס כאילו פריש, ווערט נישט אזוי אויסגעטריקנט, whatever די זאך איז, קען מען עס קען מען עס קענען זאלצן, מ'וועט נאך קענען קאכן נאכדעם, right? יעצט ער וויל עס קענען קאכן, ער וויל נישט מאכן צלי, צלי נעמט ארויס די גאנצע דזשוס let's say. און ער קען עס אויך נישט אזוי פארקויפן, ער דארף לייגן זאכן אויף זיין store און שטיין דאס איז נאר מיט און נאר דורך צלי, קענסט נישט, דו פארשטייסט, ס'איז א אנדערע זאך. so די שאלה איז צו ער קען עס יעצט אפוואשן אדער נישט, זאגט ער דאס קענסטו נישט ווייל דאס הייסט שוין א תיקון, ס'הייסט אויב ס'איז פריש, דו ווילסט נאר אראפנעמען די בלוט, מעגסטו, אויב אויב דו גייסט יעצט מתקן זיין, דאס איז שוין א תיקון, דאס איז א פראבלעם, אפילו על ידי אינו יהודי אסור להדיח שאין כאן הפסד כל כך, אם לא ידיחנו, ס'וועט נישט זיין אזא גרויסע הפסד אויב ער וואשט עס נישט אפ שיכול לאכול צלי, מאך grill, נאכדערצו יעצט אין די זומער מאכט מען grill אין גרויסן. מ'קען מאכן grill מיט דעם, נישט הייסט נישט א גרויסע הפסד, האט מען נישט מתיר געווען מיט א גוי, כך כתב מגן אברהם ממיירי, ויחד בבית אבל בקצב המוכר לאחרים, בוודאי יש הפסד בזה, איינער וואס האט א ביזנעס קען יא קען עס יא אפוואשן, ויכול לעשות על ידי איין היט קען עס טון דורך א גוי, פארוואס? ווייל ער פארלירט זיין גאנצע זאך, קענסט נישט זאגן פאר אים קען מאך צלי, צלי איז נישט א גוטע זאך, וכן מעזן פטימות, אנגעשטאפטע גענז, שיפסיד השמן יצילן, ס'דא זאכן וואס די עיקר איז אז ס'איז א געשטאפטע זאך, עס האט אסאך פעטנס, קענסט נישט זאגן אויף דעם גיי מאך צלי, יא, די גאנצע די גאנצע געשטאפטע גענז גייט פייפן, איך וויל דיך דווקא די פעטנס פון דעם. און אזא זאך הייסט אויך א הפסד דארף מען יא מתיר זיין אפצואוואשן אין שבת כדי עס זאל קענען זאלצן שפעטער גם למגן אברהם מותר על ידי איין יהודי אפילו ביכול לבית אפילו בשר בהמה הסכימו הרבה אחרונים ויש להקל להדיח על ידי איין יהודי לא כמגן אברהם און נישט אזוי ווי דער מגן אברהם וואס האלט אז מען טאר נישט. יא, so ס'דא, וואס זאגט ער דא? אז ס'דא אסאך וואס האלטן אז אויב ס'וועט זיין א הפסד מעג מען דורך א גוי, ווען לא כמגן אברהם, so אזוי נעמט ער אן לכאורה אז ס'מותר. ואין בעל דרבה בתשובת נודע ביהודה שכתבו דאם אי אפשר על ידי איין יהודי מותר על ידי ישראל. ער טענה'ט אז אויב עס איז נישט דא קיין גוי קענסטו עס אפילו דורך א איד, אך אם אם מונח בשר בכלי, טוב שירחץ ידיו עליו עד שיהיה שרוי הבשר במים. וואש דיין הענט אויף דעם, מילא עט ליגן די פלייש אין וואסער, יא מאך אזא קונץ, כאילו וואש דיין הענט אויף דעם, עט זיין דארט וואסער, עט זיין כאילו טוסט עס נישט ממש אזוי. okay, נאך איין סעיף אויף עיבוד, און נאכדעם וועט מען גיין צו מליחה, צו טוחן. אין למלוח יחד הרבה פולין ועדשים, אסאך beans, שנתבשלו בקליפתן, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז עס דומה צו עיבוד, לאמיר זען, דהמליחה מועילה להם, ווייל מליחה העלפט, והוה ככבישה ועיבוד, עס איז דומה צו עיבוד. שוין, דא האט מען געענדיגט הלכות פון עיבוד. יא, וואס די וואס די הלכה איז אז מ'טאר נישט זאלצן אסאך זאכן אסאך מאל צו זאכן צוזאמען, אדער אסאך זאכן זאכן בכלל, ווייל ס'איז דומה אדער ארבעטסט עס אויס אדער ס'הייסט אזוי כבוש ומבושל, די היתרים איז געווען אדער איינס אויף אמאל, אדער איז אזא אזא מין עסן וואס דאס איז די שטייגער אז מענטשן זאלצן דאס נישט, למשל salads, אדער מ'לייגט oil פארדעם לכתחילה, און דעמאלטס איז אויך נישט קיין פראבלעם פון כבישה. יא, so אונז האבן נאך 4 מינוט, שטימט? זאגט די הייליגע מחבר, סעיף ז', יעצט מיר רעדן פון טוחן, וואס בעצם דא גייט עס שוין, ס'איז א פרט אין הלכות טוחן, אבער דאס איז די ערשטע סעיף פון דעם, אז מ'קען נישט מאכן טוחן אין שבת. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז', מותר לדוך פלפלים, אפילו הרבה ביחד. קענסט צומאלן פלפלים, אפילו אסאך, ויש שידוכן בקערה של סכין ובקערה. ס'איז דא געשטאנען אזא דין אזוי, אז רוב מאל די דין איז א מענטש, אין הלכות שבת, א מענטש מאכט א שינוי, איז די דין איז א שינוי מאכט א זאך פון א דאורייתא צו דרבנן, ס'ווערט נישט מותר. ס'איז דא כמה פעמים וואס מ'זעט, וואס מ'קען נישט אייביג צוגלייכן אייגענע זאכן זאגן אז ס'איז א שינוי מילא איז עס מותר אינגאנצן, אבער אין די חזל זאגן אונז, אז דא כמה זאכן וואס די זאכן אז דו מאכסט א גרויסע שינוי, א גרויסע שינוי ווערט נישט נאר א דרבנן, ס'ווערט אינגאנצן מותר. דאס איז איינע פון די זאכן, אבער דא שטייט אזוי, דארפסט מאכן צוויי שינויים כדי עס זאל הייסן א גרויסע שינוי כדי זאלסט מעגן צומאלן די זאך. ס'הייסט בנוגע let's say א מענטש וויל מאכן מרור פסח ביינאכט, ער וויל צומאלן די מרור, אסאך מענטשן טוען דאס, ס'ווען פלוצלינג פלעצער ווי ס'שטייט אז מ'האט מקפיד געווען מ'זאל עס נישט טון אפאר שעה פארדעם, כ'האב געזען דאכט זיך די יאר פון מהרי אסאד פון אנדערע וואס האבן געזאגט אז זיי האבן זיך דווקא מ'זאל עס טון נאנט כדי עס זאל האבן די שארפקייט, נישט עפעס נאר עפעס א מענטשן וואס האבן זיך אזוי געפירט וועגן אסאך גדולים אזוי. so א מענטש וויל עס מאלן דווקא ביינאכט, מעג מען עס צומאלן, לכאורה איז עס טוחן, לאמיר זאגן אפילו עס קומט אויס אויף שבת, קען זיין יום טוב אפילו האט אפשר אנדערע, אבער אפילו אום שבת שטייט דא די דין איז אז ס'איז מותר, אבער ער דארף עס טון צוויי שינויים, וואס איז די שינוי? ער דארף עס טון סיי מיט קערה, קערה איז די הענטל, די הענטל פון די מעסער, און בקערה איז א טעלער, ס'הייסט לאפוקי די אונטערשטע חלק פון די מכתשת, ס'הייסט ס'איז געווען א א זאך וואס מ'האט אמאל צומאל געווען אזוי די pictures וואס מ'איז דא פון די pharmacy, יא ס'איז דא אזא אזא טאפ, שיסל, נאך דא די שטיקל וואס מ'האקט. דאס איז די נארמאלע וועג וויאזוי עס צו טון. so א מענטש מאכט צוויי שינויים, ער נוצט א אינטערעסאנטע מין וועג, ער נוצט די end פון די הענטל, אדער ער טוט עס אויף א טעלער, עט עס זיין מותר. let's finish הלכה, maybe ענדיגן מער פראקטישע זאכן מארגן, but let's finish אין צייט. זאגט די הייליגע מחבר סעיף קטן כ"ג, מותר, ואם שוחק פלפלין לשאר תבלין מכתשת כדרכו, אפילו גרגר אחד, איינס, יש בו איסורא דאורייתא משום טוחן. אפילו הרבה ביחד שטייט, פלפל מעגסט אסאך אויב דו טוסט עס די צוויי שינויים, ודווקא מה שצריך לו לאותה שבת, אז נישט פארשטייט זיך הייסט עס אז דו גרייסט זיך צו פאר א צווייטע מאל. און בקערה איז געשטאנען דא דאס נוצן א טעלער, פירוש, אפילו לא ידוך בקטש הסכין ומכתשת, אף די שינוי במה שדוך בקטש הסכין, אפילו דו מאכסט א שינוי מיט די מעסער, אדער נוצט די האנטל פון די מעסער, מכל מקום מכתשת מחזיק עובדא דחול, דאס אז דו נוצט די מכתשת אליין דאס איז אויך א פראבלעם און ס'זעט אויס ווי עובדא דחול, וידען דדוך בקט על גבי שולחן, או בשילה כלי על גבי שולחן דהוה תרתי שינויי, דו נוצט די הענטל פון די מעסער אויף די טיש, איז אויך האסטו געמאכט צוויי שינויים, אבל בוכנה מיוחדת לקטישה אפילו על גבי שולחן, אויב דו נוצט די שטיקל וואס האקט אויב איז הויך א קערה, איינס פון די צוויי פעלט איז א פראבלעם, כתב הטז בסימן זה, אין לשום הפלפל לתוך בגד, לייג נישט אריין די פעפער אדער any זאך וואס שמעקט אריין א בגד, ולכתוש בסכין עליו, דהוא מוליד ריחא, ער געבט אריין א שמעק אין די בגד, און דאס איז דא א איסור פון מוליד ריח בבגדיו. איז אמנם בסימן תקיא אות ח בטז משמע דחזא מזה והסכים למהרשל דשרי משום דאינו מכוון לזה, עיין שם. אפילו געווענליך אינו מכוון איז מותר, אינו מכוון sorry איז אסור לויט די רמא זיכער, נאך דערצו אויב דו ביסט מכוון פאר דעם, אויב דו ביסט מכוון זיכער אסור, אבער אפילו אינו מכוון לויט די רמא איז אסור, דארט די סברה איז בטז אז די סברה איז וויבאלד אז דאס האלט אז די מולד רייך זייער א שוואכע דרבנן האלט ער, ממילא איז מען מותר אויב דו האסט נישט אינזין. דאס איז די סברה פון די מהרשל, די טז נעמט עס דארט אן. כל זה יכולים דווקא בקתא דסכינא דהיא יתירה לדוח פלפלין, אבל לחתוך אותם בסכין דק דק, אסור כמו בירק, אבער צו מאכן קליינע שטיקלעך דאס איז אסור. כמאן בסעיף יב וידין לכל תבלין און בעצם מיט מארגן בעזרת השם יתברך וועלן לערנען די עיקר פון טוחן, most הלכות פון טוחן, און it could be נוגע מענטשן וואס ווילן צומאלן זאכן, ס'דא היינט pepper that people have וואס מ'צומאלט עס אין די אין די what? די grind זאכן ווייל מענטשן האבן עס ביי זיך אינדערהיים, אדער אזעלכע זאכן אדער די מרור, ס'הייסט מרור עצם למעשה אויף מרור וויאזוי קען מען עס grind ען? דארפסט מאכן צוויי שינויים. right, so some people use it the other way, זיי טענה'ן אז דאס איז אז זיי נוצן עס די פארקערטע וועג, קענסטו אזוי אדער אזוי. אויף שבת'דיגע. okay, א גרויסע גרויסע שכוח.